Hmaisabik ah tuihsun caan sunglawi zet ih tivek ih Thuthang ṭha thawn pawlkom awknak nei in caan serh thianghlim hmang thei dingah lam in hruaitu kan biak Pa Pathian a si. A hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Tuihsun caan ah a rak thlir rak zohtu nan zate, LCF mipi zate siseh, hi hmun ihsin Merry Christmas tiin cibai ka lo bawh hai si. Pathian hnen ihsi a rami hnangam, daihnak, lungawinak, thluasuah famkim bulpak innsang nan zate parah a thar in thleng hram seh. Minung tisa ih nung kan si bang hin sual thei, mawh thei, palh thei ringring hi kan si ih, tuizing, tuih caan khalah siseh, bulpak innsang nan zate hrangah thla camnak thawn Pathian hnen ih ka lo dil ngensak haimi cu, nan sual mawh palhnak Pathian nih a thar in lo ngaidam hai aw sehla, cutiin a thar in lo pawlkom in lo ṭhangphawk in amah duh sinsinnak, amah neih sinsinnak ah nan zate lo hruai hai hram seh ti kha thlaza ka lo camsak hainak khal a si ti kha hmaisabik ah ka run tarlan duhmi a si. Tusun hi lungawi thu tawite ta run sim ta ka duh ih, sau lo in ka run rel ding ih, mi tampi hrangah cun lungawi thu hi sim rero nan cem thei lo an ti ih, kei ka hrangah cun lung cu awi tuk nan cem thei lo khop khoi von sim le von rel ding khi a har ṭheu ih, curuangah a tawi bik in fiang dingin lungawinak tla run rel ta ka duh ih, hmaisabik ah tivek ih caan hmang thei dingah tintlak lo sual mawh palhnak khal tam zet cing ih kan nunlam in hruaitu Pathian par hrimhrim ah hin ka lungawi zet ih, cucu Pathian par ih ka lungawinak tam zet lak ih ka run rel, tuihsun caan ih ka run rel lang tawk sisehla, cule tuikum caan ah hitiin LCF loram sung ih hnaṭuannak ah hleice in na ṭuanpi kiangkap tete ih pastor a sin siseh, full time zate tlun khalah ka lungawi zet. Kum zawng khal ih mino te, nauhak te lai ka si bang hin thinlung ruahnak khal vikvek tlan cak zet ka si ih, ṭong khal ih ol zet ka si ih, a phunphun in tlin lonak tete khal tam zet lakah in duhdawt ih, in sawmso ih, in ṭuanpi hnianghno hai mi parah ka lungawi zet. Ziangkim in ngaidamnak parah siseh, a in theihthiamnak par khalah siseh, Pathian nih cucu a let tampi in thaw lo suah hai hram seh ti kha ka thinlung thup ih ka saduhthahnak le Pathian hnen ih thla ka cammi a si. Cule LCF members zate par khalah siseh, ka lungawi zet. Tukum caan ah innsang tin tla si boruak tete thawn kan palo kim cang thei lo nasa ih, asinain Pathian hnaṭuantu tiin keimah ih ka minung tlin lonak, tlak lonak tete lam sawn thlir loin Pathian hnaṭuantu sinak zawn in thlirsak, in bihsak, in zohsak ih, a phunphun in thlazacamnak in siseh, ṭongkam ihsin siseh, nei le siah tiang khal in siseh, in duhdawttu, in cawmdawltu mipi nan zate hnen khalah ka lungawi ngaingai a si ti kha hmasa lungawi thu ka run sim ta duhmi a si. Cun tuihsun caan ka co khal hi ka lungawi ngaingai. Ih caan in vohtu, ṭuanvo neitu zate parah ka lungawi ngaingai. Ziangahtile ti pulpit par ih caan hman hi a danglam hleice ih innsang tete ah tla hi cu caan hman tawk tete tla cu a va um nain pulpit par ih caan von hman ding hi cun timlam khal in nasa cuang ih mah bulpak hrimhrim khalah Pathian thu von purh ngahmi, von feng sinmi, thazaang von ngah sin hleice zetmi tete hi a um tikah tuiṭum tuih caan ah tiin caan ka co hi ka lungawi tuk lawmmam a si ti kha ka run rel hmasa duhmi a si ih, lungawi thu rel ah run sal ding tete lak sungah ka run sal ngah lomi tla um ding, ziangkim kha famkim tuk ih von sal suak kha a har deuh ih, curuangah cuzat cu lungawi thu ka run rel thei sun sisehla, hrelh pangmi tete thil dang tla um khal a si le ka lungawi ti kha in rak theihsak dingah Bawi Khrih min in ka run lo sawm hai si. Tuihsun ah caan ka co ti ka theih hin, ka theih hlan khal ihsin Christmas boruak hrawnghrang hi ziangmawti caan tla von co pang sehla ti hin standby teng ka ti ke cu, ka thinlung ah pang sehla ti hin ṭhelh bawh phun khin timlamnak tete hi cu ka nei ve deuh ringring ih, cumi si ka thinlung ih suak bikmi cu tuihsun ih ka caan hman dingmi hi a si. Himi Luk bung 2 cang 10 sirhsan in tuihsun kha Pathian thu thawn kan caan kan von hmang ding ih, mikip hrangih lungawinak, mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai ti kha Cathiang sungih von ngan dan cu a si nain, tuihsun ah thupi ah mikip hrangih lungawinak timi von sirhsan in caan kan von hmang tlang ding ih, hi ka ti thei tawkin ka timlam ka bih ka zoh ih, tuihsun ah keimah khal thazaang ka ngah zetmi lak sung tete ihsin thazaang kan la tlang ding kha a si ih, ka rel ringring ṭheumi cu, ziangvek thusim thiam ih thu an sim khal a si le, ngainak lamah ṭha tein kan rak ngai i kan thinlung kan pek lo a si ahcun man a nei cuang lo kha si. Cule ziangvek mithiam lo te hnok hnet hno in, buaibai phah cingin, vaivuan cupco in, caan hmangtu in caan an hman kha si. Ṭha takin Pathian ṭihzahnak thawn kan rak ngai, kan rak dongsong a si ahcun kha kha hlawknak tumpi a um thotho a si timi kha keimah ka nunnak rori khal i ka hmuhtonmi, ka feng zetmi a si i tuisun khalah kan rak ngai ding. Tlamtlin lonak zawn khalah um men thei, cumi zawn ah ṭha tak kan rak ngai si le kanmah bulpak zawn cio ah ka run rel kim lo thiammi tiang kan rak zir ngah ding i tiin thinlung pe zet i Pathian thu sungah kan ciah awk cio ding kha thumaihruai khalah ka lo sawm duh haimi a si. Cule rak thlir rak zohtu kan zate in a thawk ihsin a tawp tiang khal rak ngai ṭenṭo dingah caan rak pe dingah ka run lo sawm hmasa hai duh i caan tla saupi run hman lo cu ka tum i nan caan hi saupi von hman khi a ol sawn ding a bang, duh duh khi von ṭong sehla, von sal sehla ol sawn ding vek khi a bang i caan hman tam tuk lo thawn cun thu saupi, thu tawite sung i von thun luh timi khi ka harsat ve zet i, asinain tuisun hi nasate ka rak timlam zomi a si i, sau tuk lawmam kha caan ka run hmang lo ding i, cucu caan kan neihmi kha man nei takin kan zate Pathian sunlawinak hrang i kan hlawk tlang cio dingin thupi zet ah kan rak rel pei ti kha thumaihruai sisehla. Baibal Ca Thianghlim sirhsan i ka rak hrilmi Luk bung 2 cang 10nak te kha ka run siar hmaisa ta pei. Cang 8nak ihsin cang 14nak tiang kha ka siar ding i, asinain tuisun i kan ṭhumawknak bik ding cu cang 10nak kha a si ding. Luk bung 2 cang 8 ihsin cang 14. Cutawk ram sungah cun tuukhal ṭhenkhat pawl cu zan ah an tuu pawl khal in an um. Bawipa ih vancungmi pakhat cu an hnenah a lang i Bawipa ih sunlawinak cu an parah a rung tleu. An ṭih ngaingai. Cang 10nak. Asinain vancungmi cun, "Ṭih hlah uh, nan hrangah thuthang ṭha ka run keng. Cuih thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si. Tuizan rori ah David khuasung ah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Cumi hminsinnak ah hitin a si ding: Naute cu puan in an tuam ding ih cawrawl einak kuang sungah an hlum nan hmu ding," tiah a ti. Hmakhatte ah cuih vancungmi thawn hmunkhat ah vancung ihsin vancung miburpi an rung lang ih Pathian thangṭhatnak hla an sak. "A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. A duhdawtmi minung pawl umnak leilung ah hin remnak leng ko seh," tiah an ti. "Ṭih hlah uh, nan hrangah thuthang ṭha ka run keng. Cuih thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangih lungawinak ngaingai a si." Cathiang kan siarmi Pathian nih kan zate hrangah a thar in thlawh in suahsak hram seh. Amen. Kha thu sungah lut phah in caan ka run hmang thok cih ding ih, thil dang tete kha cu ka run sal, run ṭong, run rel ding tam zet a um nain ka run sup aw ding ih, sup awk thei khal thlarau rah si kan ti bangin thil dang kha cu ka run sup aw ding ih, tuisun ah hi Luk bung 2 cang 10nak zawn hi vancungmi in tuukhal pawl hnenah a sim, a ṭong ti zawng si loin, bulpak kanmah ih nunnak rori ih Pathian ih ṭong le Pathian ih biak, Pathian ih aw vek ih rak ngai in thazaang kan lak ding kha kan van zoh tlang ding ih ka lo sawm duh haimi a si. Vancungmi hnenah tuukhal pawl in cutin khatin an ti, ṭih hlah uh an ti, thuthang ṭha ka run keng, lungawinak a si tiah vancungmi in tuukhal pawl hnenah an thlen ti si loin, hi Baibal bung cang zawn hi kanmah ih bulpak nun zawn cio hrangah tuisun ah thazaang kan rak la tlang cio pei. Thuhmaihruai le thuhram thok ah hitin ka run thok duh. Mikip hrangih lungawinak. Jesuh Khrih cu mikip hrangih lungawinak a si tihin caan ka run thok hmaisa bik duh. Leitlun ah lennak tla siseh, nomnak a phunphun a um ih milian tapiang in an lungawi lo. Cun nomnak hmun ih feh tapiang kha an nuam aw cuang lo. Tin fimthiam zirnak lamah hlawhtling zetzet le a phunphun ih hlawhtlinnak a tong a cotu khal in an lungawi thluh cuang lo. Asinain Jesuh Khrih a neitu hmuahhmuah cu an lung a awi a si. Pathian min sunglawi sin hram seh. Jesuh Khrih cu mikip hrangih lungawinak a si. Cumi thu thawn van sirhsan in kan thu kha kan peh vivo ding ih thuhmaihruai sungah malte ka van lut ta hrih pei. Mi zozo khal ih kan duh bikmi cu ziang a si ti a si le, lungawinak, nomnak, damnak, cahnak, hlawhtlinnak, fimnak, thiamnak siseh, tin a phunphun in minung ih kan duhmi cu a ṭhami lawnglawng a si, thluasuah lawnglawng ka ti pei. Cumi minung zozo khal i kan duhmi a si. Zohman in nat le thih le hrem le vuak ti vek kan duh ciamco sawn lem lo. Kan duh sawnmi cu mi zozo khal nih a cu pawl cu an si. Cumi lakah kan duh ti men lawng si loin tuisun ah hitin sut aw sehla, na duh bik, na ṭul bikmi hi ziang a si tin lo ti bang sehla, ziangtin na sang pei? Kan duh ti men lawng si loin minung zozo khal i kan ṭul bikmi, duh khal a si i kan ṭul bikmi, kan buaipi rero bikmi ziang a si ti si le nunnak timi hi a si. Nunnak si minung kan duh bik, nun. Himi hi minung i kan duh bikmi a si. Cule a thupi khal a thupi zet. Luk bung 9 cang 25 sunglam kan zoh khal a si le, mi pakhat nih leilung pumpi hi co hman sehla a ti. A nunnak a sun a si lo le, a hloh ral ahcun ziang hlawknak so um, ziang so a ṭhahnem tiah Luk bung 9:25 sung khalah kan hmuhmi a si. Cutlukin nun hi a thupi bik. Leilung pumpi nei khal sehla, hlawn thil a phunphun nei hman khal sehla, ngaingai ten nun timi kan neih lo ahcun, kan nun cuang lo ahcun ziang so a ṭhahnem ti kha hitawk sung khal thupi zet a si bang hin mi zozo khal i kan duh bik ti lawng si loin kan ṭul bikmi cu nunnak a si ti kha thuhram thawk si sehla. Cuih nunnak timi sung lawnglawng ah khan tuisun i kan rel dingmi thupi khal kha a ummi a si timi kha hmasa ka run tarlang duh. A pahnihnak thuhmaihruai ah mi zozo khal i kan duh lomi ka ti ke, kan duh lo bikmi, kan ṭih bikmi le kan huat bikmi teh ziang ha si ti si le, kan hrial reromi ziang ha si ti si le thihnak a si. Cucu mi zozo khal i kan huat bik le kan duh lo bikmi, kan ṭih bikmi a si. Natnak, harsatnak tuar khal siseh, a phunphun thil dang, farahnak tla kan ṭih, thlaphannak te a phunphun thil tampi kan ṭihmi lah kan ṭih bikmi ngaingai cu ziang a si ti si le thihnak a si. Ṭih a si, kan zuam rero ngaingai ten, kan teimak rero, kan ṭuan rero. Thih timi si kan ṭih bik. Tuisun ah himi thu hnih hmang hin na duh bikmi le na ṭih bikmi khal kha thei fiang ding khan ka lo sawm duh ngaingai. Ziang ti le kan duh bik, ziang ha ka duh bik, ziang ha ka ṭih bik ti khal theih fiang awk lo khi olte ruangah minung hin zozo khal cumi karlak ah ngaingai ten thih hril sawm vek tla pahnih khat kan um ṭheu. I mahte tuahmawh aw ti, mahte nunnak la aw ti vek tete tla kan um. Khi pawl khi ziang ruangah si pi kan ti si le, hi taksa thihnak lawng hi thi ah an ruat i, thihnak, kumkhua thihnak a um timi hi an feng lo men ruangah a si. Ṭongdang kan rel si le, annih khal kha hi an nunnak an la awksannak hi a si ti si le, thih an ṭih ruang thotho ah a si timi kha hitawk sung khalah ka von rel non bet duh thotho mi a si. I himi sungah nunnak le thihnak hi minung i kan duh bikmi le kan ṭul bikmi, kan ṭih bikmi, kan duh lo bikmi thil pahnih a si. Himi ah nunnak timi cu ziang thawn a pehpar aw kan ti a si le, nunnak timi cu dingnak thawn, thil ṭha tuahnak thawn, ṭongdang ka von bet si le, Pathian ṭihzahnak thawn, Pathian zumnak thawn a pehpar awmi cu nunnak kha, nunnak timi cu cu pawl thawn pehpar awmi a si. Thufim sunglam pawl kan siar si le, Thufim bung 11:30, Thufim bung 10 cang 16 lam pawl kan zoh a si le, dingnak i rah cu nunnak a si ti vekin, cun thil ṭha tuah man cu nunnak a si ti tete khal in siseh kan hmuh theimi a si. Kuat 1 John bung 5 cang 12 lam pawl kan siar a si khal le, Jesuh Khrih neih cu nun nei a si ti khalin kan hmuh theimi pawl a si. Curuangah nunnak timi cu Jesuh Khrih zum, Pathian zumnak thawn, thil dik, thil hmaan, thil ṭha tuahnak, dingnak thawn timi thawn pehpar awmi a si. Cule tuisun i kan thupi lungawinak, lungawinak ngaingai khal cuih nunnak sung i hrambunmi a si timi kha kan rak theih feng dingah hitawk zawnte tha ka von pek aw duhmi a si. Nunnak timi khal, nunnak sungah hin cuih lungawinak ngaingai khal hram a bun aw a si. Nunnak timi nei loin, nun timi nei loin lungawinak ngaingai neih a theih lo a si timi kha hitawk zawn ah ka thuhmaihruai sung i ka ron rel ta duhmi a si. A pahnihnak ah thihnak teh ziang thawn ha a pehpar aw kan ti a si le, thihnak cu ṭhatlonak thawn, sualnak thawn kan ti ke. Van bet a si le, Pathian ṭihzah lonak, Pathian zum lonak, Pathian ziang i siar lonak thawn, sualnak thawn thihnak cu pehpar awmi a si. Cuih thihnak sungah cun Thufim bung 10 cang 27 lamah tla cu ziangtin a ngan kan ti a si le, mi ṭhalo pawl cu an san kim hlan hmanah an thi ṭheu ti kha hitawk sung khalah ṭhate a van record mi a si. Ṭhatlonak tivek sualnak thawn thihnak timi kha a pehpar mi a si. Rom 6:23, sorry, 23 lam khalah siseh, sual man cu thihnak a si thu tete pawl hmun tampi ah kan hmu. Thihnak timi cu sualnak, ṭhatlonak, Pathian zumlonak, Pathian ziang i siar lonak thawn pehpar mi a si. Cuih sungah ziang ha tel kan ti si le, cumi thawn pehpar hri bet mi ziang si ti si le, thihnak timi sungah cun, thimnak timi sungah cun, ṭihnak, thlaphannak tivek kha a run thlum ve. Nunnak sungah cun lungawinak a um bangin thihnak sungah cun ṭihnak, thlaphannak kha a tel ve a si timi kha cucu tuisun i thuhmaihruai hmaisabik i ka run rel duhmi a si. Kuatkhat Johan bung 4 cang 18nak te hi Cathianghlim ka van siar ta ding i, Kuatkhat Johan bung 4 cang 18nak te ah, duhdawtnak sungah cun ṭihphannak um lo, a famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak cu a hlohter ṭheh. Curuangah ṭihphannak a neimi sungah cun duhdawtnak cu famkim in a um hrih lo. Ziangahtile ṭihphannak cu hremnak thawn pehtlai awmi a si, a ti. Ṭihphannak timi cu hremnak thawn pehpar awmi, thihnak thawn, sualnak thawn pehpar awmi a si timi kha hitawk tuisun ah kan thuhmaihruai kha sisehla. Himi sungah Matthai, himi dingnak tuah le ṭhatlonak tuah, Pathian ṭihzah nunnak le thihnak timi sung Matthai 25, cang 46nak te hi malte hitawk ah hin run ben ta ka duhmi a um i, Matthai tumpi 25 fate 46nak ah, mi ṭhatlonak, Pathian thu a thlun lotu pawl, a farah zonzai Jesuh Khrih in fialmi in cah ta vek i a nung lotu pawl i thu a van nganmi kha a si i, cuih hnuah cu pawl cu kumkhua hrem hmun ah an feh ding i a ti. Ṭongnak in let si le, Pathian ṭihzah lo, Pathian ziang siar lo, Pathian thu thlun lo pawl cu kumkhua hrem hmun thihnak an tong ding ti thawn kha a thuhmun kha a si. A tangah cun miding pawl cu kumkhua nunnak ah an feh ding ti kha a si. Dingnak, Pathian ṭihzah nunnak le thihnak timi kha cuti vek i pehpar awmi a si ti kha ka thuhmaihruai i hmasabik i ka run tarlang ta duhmi a si. A si, a pakhatnak ah tuisun i kan Bible silhsan thawn pehpar aw in Luk bung 2 cang 10nak sungah, himi sungah thu thuthum te hi kan zoh ding i, Luk bung 2 cang 10nak sung i kan hmuhmi ziang a si ti si le, ṭih hlah uh, pakhatnak ah, ṭih hlah uh timi le thuthang ṭha timi le lungawinak, mi hmuahhmuah rang lungawinak timi thuthum te tuisun caan i kan van hlawm aw dingmi a si. Ka rel zo bangin, hihi tuukhal pawl hnenah vancungmi nih a sim ti si lo, tuisun ah keimah hi vancungmi ka si tinak cu si lo nain, vancungmi dinhmun in i ruat in, hi thu hi ṭongfang kha kanmah i bulpak hrang cio ah kan rak lak, kan rak hman ding, kan rak zir ding kha ka lo sawm duh haimi a si. Ṭih hlah uh timi thukhatnak kan van lut ding. Ṭih hlah uh. Minung tampi, tuisan zumtu kan ti ke, kan Laimi dinhmun thawn, kan Laimi thawn pehpar aw khal ni siseh, van thlir van zoh in, cun nun ka nei zo, Pathian fa zumtu ka si ti aw cing hin, kan nunnak ah kiangkap tete tla maw, van zoh awk, van thlir awk tikah kan nunnak ah hin ziangvek kha kan neih tam zet ti a si le, lungawinak in hak in mi tampi ṭihphang, ningṭih in, thinhar in, donhar in timi hi zumtu minung tampi i kan nunnak ah tufang dinhmun khal ah kan neihmi le a ummi hi a si. Damlonak pakhatkhat kan ton caan ah kan thlaphang mai, thaizing hrangah, thaisun hrangah ziangtin kan nung ding kan donhar mai. Pathian in ziang hmuahhmuah in bawm thei, Pathian cu ziang hmuahhmuah tlun i thuneitu a si ti cu kan fiang zet fawn, kan thei zet fawn nain, cuih Pathian zumtu biatu neitu ka si cu kan ti aw fawn ningning si nain, kan nunnak ah hin ningṭihnak le thlaphannak hin kan khat cio a si. Cucu kanmah le nunnak cio khal tuisun ah kan rak dap aw ding i, kan ton tuarmi dandan ihsin, thinharnak, lungawinak te tla cu kan van tuar ṭheu i, a caan caan le a si nain harnak le thil, kan duh lomi, a harmi thil kan ton tuar caan ahcun kan ṭih, kan thlaphang i, cutin mi tampi hi kan nun hi ningṭihnak, thlaphannak in a khat ṭheu a si. Zumtu si rori cing khal hin. Cuih nun cu zumtu nun neitu si cingin, cubangtukin ziang ruangah so kan ning a ṭih i, kan thla a phan i, kan don hi a har ciamco ṭheu kan ti a si le, hitawk zawn hi ka van rel duhmi cu, tleunak timi sungah nung loin thimnak sung i kan nun rero lai ruangah a si. Zumtu ti aw cing si in, Pathian fa ti aw cing si in, Pathian mi le fa pawl i nunnak ding, nu umnak ding hmun i um lo le tlang lo in thimnak sung i kan nun, kan tlan, kan cangvaih rero ruangah a si timi kha ka run rel hmasat duhmi a si. Ṭongdang in mitu ka thuhmai hruai thawn ka van rel a si le, nunnak sungah si loin thihnak thawn a pehpar awmi thil ṭhalonak, ṭhatlonak, sualnak tiin Pathian duh lomi thil pawl hi kan tuah, kan tham tam tuk. Ṭongdang in ka van sal bia si le, duhdawtnak sungah kan nun lo ruangah, duhdawtnak leng i kan um ruangah a si. Zumtu Pathian fa ka si kan ti aw na cingin Pathian hi kan duhdawt ngaingai lo, duhdawtnak thawn kan nung ngaingai lo. Pathian duhdawt, Jesuh Khrih duhdawt timi a sim duhsanmi bikmi ziang a si ti si le, kan rel zo bangin amai thu, amai duh vek, amai thu sung i nun rori kha a si. Asinain zumtu Pathian fa mi tampi tuisan ah hin cuih duhdawtnak sungah, cuih tleunak sungah, cuih nunnak thawn a pehpar awmi nun le tuahṭuan cangvaihnak thawn pehpar awmi kan nun lo tikah, cuti vek hin kan nunnak ah hin zumtu si cingin Pathian fa, Pathian cungnung bik ziangkim ti thei Pathian i fa hniang ka si kan tiin um, kan rel rero ko nain kan nunnak sung taktak ah hin lungawinak si loin ṭihphannak le ningṭihnak, donharnak in kan nun hi a buaiter ṭheu a si. Tusun rori khalah hin na nunnak ah nangmah le nangmah na nunnak pawl ruat in tuih na dinhmun rori khalah hin ngaingai tein Pathian i hrem ding le thihnak tong ding, tuar ding rori vekin ka hi zumtu ka si, vanram te ka kai ngai set ke maw hi, hell ram ah te ka tla sal pang ke maw ti khop khop tiang hman i nun buai hman kan um men thei, thih ṭih hman kan thei. Nun nei tho, nun nei ti si, ti aw cing si i thih ṭih thotho maw kan um men thei. I Pathian fa, Pathian hnenah ka thi si le, kumkhua nunnak ah Pa hnenah ka tlung ding, ka lawi ding cuti sing si in Pa ton ding hreh zet kan um tla si men thei. Hremnak tuar ding rori, thi ding rori dinhmun i tu kan dinhmun ah hin, Pathian kan par i thinheng ding, kan hi kan nun dan, kan tuah dan, kan cangvaih dan ruangah Pathian i camsiatnak tuar ding khop rori i mah le mah tu ah hin thanaumi, ṭih le thlaphang i a ummi nan um men thei. Cucu tuisun caan ah ka thukhatnak ka thupi thawn pehpar aw in. Asinain cuvek dinhmun i na ruat aw na um pang khal a si le ṭih hlah aw timi hi tuisun i thazaang ka lo pek duhmi a si. A tangah kan van zoh hrih ding. Atu i na dinhmun ah a si, minung hi kiangkap tete hi cu kan bu maw thei i, mi hmuhnak men ah hi cu fel le ṭha zet le dik zet vek i va um khal cu a va theih. Asinain mi hmuhnak zawn khalah sual le uire hlo tlau, duh i nung minung milai tlan a si men thei, atu fang rori khalah kiangkap minung i sual ral tuk aw, a ṭha lo tuk aw ti hnon le khak tong tuarmi hman a si men thei. Cumi lo lawngah nangmah le nangmah rori hman kha na nun dan, na cangvaih dan na ruah tikah thi ding tlak rori ruat aw, mah le mah rori hman kha aw zet, fi aw zet dinhmun ah tuih na nunnak ah, tuih na um, na sinak kha a rak si ziar tla si men thei. Thi tlak rori, thi ding, thihnak tong ding rori, kumkhua hremhmun hell mei lam feh ding, liam ding cuahco vek i ruat aw tla na si men thei. Asinain tuisun ah hin ṭih hlah aw ti hin Pathian ṭongkam hmangin thazaang ka lo pe duh a si. Ṭih hlah aw. Ṭih hrimhrim hlah. Tuih na dinhmun ah ziang vekin sia in, ziang vek sual ral in, ṭha lo, dik lo, fel lo, borhhlawh zet in nung tlang hmuh aw na si hmanah ṭih hrimhrim hlah aw timi kha a thukhatnak ah thazaang ka lo pek duhmi si. Ṭih hlah. A thuhnihnak ka lut cih ding. Ziang ruangah so cutiin ṭih hlah aw ka lo ti ti a si le, tuisun ah hi vancungmi in tuukhal pawl hnen i an rak phuanmi, an rak sim bangin na hrangah, ka hrangah, kan zate hrangah thuthang ṭha a thar in ka lo thlen duh a si, ka lo ruah duh a si, ka lo hlawm duh a si. Tuisun ah hin thuthang ṭha ka lo sum a si. Ziang vek misual, mi rel, ṭhatlonak, borhhlawhnak, lirik khat nun thianghlim lo zet na si hmanah, thi ding tlak rori ruat aw zoh na si hmanah ṭih hlah. Tuisun ah thuthang ṭha na hrangah a um a si, ka hrangah a um a si. Cuih thuthang ṭha cu ziang so a si kan ti a si le, cuih thuthang ṭha cu cuih kan sualnak ruang le cuih kan mawhnak ruang i thi ding i kan ruah awknak, Ṭongdang ka van sim a si le, cuih kan ṭihmi thihnak kumkhua hremhmun hell meipi sung ihsin luat suak tahratin, luat tahratin nunnak nun kan neih theinak dingah Jesuh Khrih ih rundammi le luatter zomi na si ti kha tuihsun ah a thar ih na nunnak ah na theih awk ding kha ka lo hlawm duhmi a si. Cucu Thuthang ṭha a si. Na fel ruangah a si lo, na ṭhat ruang khalah a si lo, Pathian nih cucu in duhdawt tuk ruangah Fapa Jesuh Khrih in pe ih, cuih kan sual kan mawhpalhnak le thi ding tlak sualnak ih hlawhman cu thihnak a si a ti na cingin, thi loin kumkhua ih nung thei dingah, na nun theinak ding hrangah, ka nun theinak ding hrangah Jesuh Khrih in luatnak kan aiawh in tuar tahratin in tuahsak zo a si. Jesuh Khrih ih tlenmi le Jesuh Khrih ih lenmi le leimi le Pathian ih duhdawtmi, Pathian ih ngaidammi fahniang sakhua na si timi kha tuihsun caan ih Thuthang ṭha ka lo hlawm duhmi, ka lo sim duhmi a si. Himi sungah Jesuh Khrih tuahmi sungah hi kan sualnak, kan ṭhatlonak ruangih in hremtu ding, hremnak, tuarnak in petu ding Pathian thawn kan karlak ah a hua awmi, a ral awmi, ral dinhmun ih a um zomi dinhmun kan karlak kha Jesuh Khrih nih remnak in tuahsak zo. Ṭongdang kan sal a si le, thi ding men kha nung amai hnenah kumkhua nunnak vancung uknak sungah lut thei ding Jesuh Khrih in lamzin in sialsak zo. Pathian thawn a ral awmi kan karlak ah remnak in tuahsak zo a si. Na sual ruangah, na mawh na palh ruangah thihnak na ton tuarnak ding ihsin Jesuh Khrih nih Pathian thawn nan karlak ah remnak a lo tuahsak zo. Nung thei, kumkhua ih nung thei na si zo timi kha hitawk zawn ih ka van rel duhmi a si. Cucu Thuthang ṭha tiah Luk bung 2 sung khal ih a relmi, a nganmi a si. Hi remnak thu kha. Hitawk hmun ih remnak a timi hi, hitawk Luk bung 2 sung tak rori ih Thuthang ṭha a timi sungah cun a van nemhngetmi a si ih, a tangah cang 14nak lam kan van siarmi ah kan van zoh a si le, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, a duhdawtmi minung pawl umnak leilung ah remnak leng ko seh a ti. Hi remnak timi hi Jesuh Khrih a rong suak ih Jesuh Khrih in hi sual man leiba in samsak ding ih cumi ṭheh in leitlun ih mi hmuahhmuah inn 1000 le inn 1000 u le nau karlak ah huatawknak, ralawknak um loin kan rem aw dial dih ding timi kha a si lo ih, hitawk ih remnak ti a nganmi hi ziang a si ti si le, a ral awmi, sual ih ruangah a ṭhen aw zomi, a cat zomi Pathian thawn kan karlak ih remnak kha a nganmi kha a si. Cucu, cumi remnak a tuahnak kha si, vancungmi khal nih nasa tak ih an rong sunglawi, an rong thangṭhat ih an lungawipimi ti kha hitawk te ah ka van rel ta duhmi a si. Hi remnak timi hi Jesuh Khrih a thi, kan hrangah a suak, a thosal, cu a si ruangah inn 1000 le inn 1000 kan rem aw ding, miphun hmuahhmuah rualrem tein kan um thlang ding ti lam kha si loin, hitawk ih remnak ti a nganmi, hitawk ih Thuthang ṭha a timi kha thi ding rori na si nain ka si nain, cumi lak sung ihsin Pathian thawn kan karlak, Pathian le minung karlak ih remnak thu a run phuanmi kha a si timi kha hitawk khal ka run rel duh. Hi remnak hnaṭuan sungah hin na tel ve, ka tel ve. Cule himi remnak timi sungah hin a zumtu hmuahhmuah hrang lawng ih remnak tuahmi kha a si lo timi kha tuihsun khalah a thar ih kan van theih ding kha ka duh zetmi a si. A thar ih kan theih hrih lomi thu hi Pathian tu sut aw sehla a um ciamco lo ding nain a thar ih thazaang lak le a thar ih sawm awk rero si ko. Ngaingai tein simtu dinhmun hnak hman ih ngaitu dinhmun ih rak to rak um hman hi kha sim thei, phuang thei le thei sawnmi tampi kan um ko. Ka rel duhmi cu Pathian thu hi thuthar tuk ciamco cu a um lo, asinain nitin te kan nun kha amah lam ih thar ringring dingah kan theih thar ih, kan ngai thar ih, kan tuah thar awk ringring kha, thazaang kan lak thar ringring kha a ṭulmi kha a si ruangah hitawk hmun ah hi remnak hnaṭuan timi hi Pathian nih Jesuh Khrih hmang ih hi remnak hnaṭuan a ṭuan, a rong tuah timi kha zumtu hrang lawng men ah a si lo. Leitlun ih mi hmuahhmuah hrangah remnak a si timi kha hitawk zawn te kha thupi zet kan van rel ding, kan van ruah ding kha ka duh zet. Ziangahtile cucu mi hmuahhmuah ih hrang ih remnak a si ih ruangah cucu mi hmuahhmuah hrang ih lungawinak ti ih a van nganmi khal kha mi hmuahhmuah hrangah remnak a tuah lo sehla mi hmuahhmuah hrang ih lungawinak kha tling thei lo ding kha a si. Hitawk ih remnak timi hi zumtu, Jesuh Khrih kan zumnak ruang ih rem awk ti vek men si loin hi duhdawtnak ruangah Pathian ih mi hmuahhmuah kan parah zaangfahnak thawn, duhdawtnak thawn amah le minung karlak ih remnak a tuahmi kha a si. Hitawkah curuangah himi remnak timi kha mi hmuahhmuah hrang a si ruangah tu ah, tu na dinhmun ah hitin ṭongdang ka van sal a si le, na zum, Jesuh Khrih na zum lo, Pathian hi na zum lo, na cohlang lo, a va si hmanah Jesuh Khrih cun hi Pathian thawn nan karlak kha remnak a lo tuahsak zo der si, tukin Pathian in duhdawt a si timi kha hitawkah hi ka van rel duh. Tu ah thei cingin, zum duh lo in pom duh lo kan va si na ko hmanah hi Pathian thawn rem aw theimi minung milai kan si thlang timi kha hitawk zawn te ah mi hmuahhmuah thawn Pathian kha remnak in tuahsak a si. Remnak kan duh a si ahcun amah thawn kan pawl nei lo thei in kan biak thei in kumkhua in kan nung thei thlang. Hlan kan dinhmun ahcun kan duh hril ding kan nei lo, a lulu in sual i ruangah thi ding kha kan si nain Jesuh Khrih thawngin tu ahcun ṭawngdang kan von sal a si le Jesuh Khrih thawngin tu ahcun lamzin ṭek ah kan ding thlang. Duh a si le Pathian lam i kumkhua nunnak lam i lut thei, duh a si le cu hremhmun lam i feh thei dinhmun ah hi Khrih thawngin Pathian thawn, Pathian i kan lak i rualremnak in tuahsakmi kha a si timi kha ṭawngdang kan sal si. Pathian i minung kha hitawk zawn te malte ka von lut ta ding. Minung hi Pathian i a sersiam thok ihsin setyuk bangin in sersiam lo i a duhduh i control ding men kha in tuahmi kha a si lo i duh hril thei cin dinhmun i minung kha rak sersiammi a si. Cucu dan a rak pek thu khal a ei lo ding ti i a rak fialmi thu kha kan hmu. Asinain cuih sualnak ruangah minung kha duh hril thei nawn lo dinhmun ah a lulu i kumkhua thihnak hremhmun hell mei i thleng ding, feh ding, liam ding dinhmun ah kan cang. Asinain cuih dinhmun ihsin tu ahcun Pathian nih duh hril thei a thok i a rak sersiammi minung milai vekin duh hril thei dinhmun ah Jesuh Khrih thawngin in tuah thluh, in rel thluh zo a si. Nunnak le thihnak timi lamzin ṭek ah cucu Jesuh Khrih thawngin kan ding thluh a si timi kha hitawk zawn nih Pathian thawn kan karlak remawknak thu thawn malte kau deuh i ka von rel sin duhmi a si. Curuangah tu ah hin ziangvek misual miṭhalo dinhmun ah thihnak tong ding, tuar ding i ruat aw, thithlak rori i hmuh aw na si hmanah Pathian thawn rem aw zomi na duh a si ahcun nung thei so khawn a si timi kha. Ziangahtile Jesuh Khrih nih kan sem hlan, kan suah hlan hmanin kannih cu a hrang si dangah a hril zomi minung kan si, a fale kan si, tiah Cathiang sung khalah kan hmuh bangin AD 2000 a liam zomi tikcu le caan ah Jesuh Khrih nih hi remnak hnaṭuan hi in tuahsak zo i cucu cuih lai san ta lawng si lo, hihi kumkhua tuihsun i nang le kei hrang khalah Pathian thawn remnak kha a si thluh i curuangah tu ah ziangvek misual, miṭhalo, mi bawlhhlawh, midik, mifel na va si hmanah ziangvek minung, zovek minung kan si khal a si le Pathian thawn rem aw theimi nung thei dinhmun i nung um so khawn a si. Cucu Jesuh Khrih ruangah a si. Cucu Thuthang ṭha tiah tuihsun i ka lo hlawm duhmi a si. Sual le ṭhalo in na sualnak ruangah, na ṭhatlonak ruangah, na mawhpalhnak ruangah, na tuah sualmi ruangah ning ṭih thlaphang in um hram hlah aw. Jesuh Khrih thawngin kumkhua nunnak co thei dinhmun ah a ummi so khawn a si. Pathian i duhdawtmi so khawn a si. Khrih tlenmi, Khrih lei zomi, Khrih kholhfai zomi, a ta ding i ham zomi, hril zomi so khawn a si ti kha hitawk hmun ah a thuhnihnak te i Thuthang ṭha sung i ka lo sawm duhmi a si. Cucu Thuthang ṭha tuihsun i ka lo hlawm duhmi a si. I hi Thuthang ṭha remnak hnaṭuan i ziang ruangah so in rong tuahsak, hi Thuthang ṭha in run sum ti a si ahcun mi hmuahhmuah kha thi loin nunnak kan nei i cutin lungawinak ngaingai kan co theinak dingah a si. Ziangahtile mitu ka rel zo bangin a hlan cu thi ding men kan si. Khai thihnak timi sungah cun thi ding min dinhmun sungah, thi ding minung sungah cun lungawinak ngaingai timi kha a um thei lo vekin cuih lungawinak ngaingai timi hi na neih, ka neih, ka co theinak ding hrangah hi nunta timi kha a ṭul tengteng. Curuangah hi Thuthang ṭha, hi Khrih in nunternak, Khrih in tlennak, Khrih in runnak hi ziang hrangah a si ti a si le lungawinak ngaingai na neih, ka neih, kan co theinak ding hrangah thi loin kumkhua i na nun, ka nun theinak ding hrangah a si timi kha hi Thuthang ṭha sungah ka lo hlawm duhmi a si. Ziangvek minung dinhmun sia i um na si khalle ṭih hlah aw. Tuihsun ah tho aw, Jesuh Khrih nih a lo tlen zo, a lo rundam zo, ngaidam zomi, Pathian thawn rem awmi, kumkhua i nung thei fanu fapa so khaw kan si timi kha a thuhnihnak i Thuthang ṭha sungah ka lo hlawm duhmi a si. Thuthumnak ah kan pei. Lungawinak. Hi hmun ah Luk bung 2 sungah kan van zoh a si le mi hmuahhmuah hrangih lungawinak ngaingai ti kha a si. Timi sungah lungawinak timi hi kan van zoh ding. Lungawinak timi hi a thupi tuk lawmmam. A thupi rori. Ziang ti tluk a thupi ti si le, himi kan lungawinak timi hi kan neih, kanmah ih hrang ih neih ding men ti. Kan lung a awi si le ngaingai ten, ziang tinkim ah lungawinak ih a rah suahmi kan ton kan co dingmi lam kha cu van rel ṭhat hrih. Hi lungawinak hi ziang tluk in a thupi kan ti a si le, Pathian biaknak ding hrang khalah, Pathian thawn kan pehzom awknak ding hrang khalah lungawinak timi hi thil ṭul miangmo le thil thupi tuk a si timi kha tuisun caan ah ka run rel duhmi a si. Ziangahtile, Cathiang kan zoh a si le, Pathian tlangthiang kan feh khalah siseh, Pathian kan biak tik khalah siseh, Lungawinak thawn, lungawinak thawn ti a si thluh. Thukam thar lam pawl kan van thlir, kan van cuan a si le, ziangvek dinhmun khalah lungawi uh, lungawi thu sim uh, ka nolh sal ṭhin, nan lungawi uh ti. Lungawinak timi hi ziang tluk in a thupi ti si le, Pathian lungtong zawng le Pathian duh vek i amah Pathian kan biak theinak ding hrang khalah hi lungawinak timi hi a ṭul in a thupi tuk a si timi kha tuisun ah ka run rel duh. A thupi tuk. Lungawi nun, lungawinak nan neih lo a si ahcun a langmi ziang a si ti si le, Pathian lungtong le Pathian duhdan vek rori in amah Pathian na bia thei lo, ka bia thei lo ding kha a si. Cutluk khop in hi lungawinak timi hi a thupi mi a si. Cule hi lungawinak timi hi ziang ding kan ngah thei, kan co thei ti si le, ngaingai te mi tu ah thukhatnak le thuhnihnak ṭih hlah uh, Thuthang ṭha timi thu hmang in ka run rel, ka run ngai zo. A khaih theih men khan, a khaih rak ngai men khan, hi lungawinak ngaingai hi na nun ah, ka nun ah a thleng cih, a lut cih thei kei maw kan ti si le, theihnak men le khaih ngainak men i cun a hnget khoh lo men ding, a ziam cih thei men thei. Curuangah tuisun ah lungawinak ngaingai kan nun i kan neih i lungawi aipuang tak i Pathian kan biak i Pathian kan sunloih theinak ding hrangah tiin hi lungawinak hi thupi zet i thuthumnak i ka run rel duhmi a si. Kannih Laimi pawl tu Christmas boruak hrawng i kan lungawinak tete khal hi von zoh von thlir a si le, tu hmanah kha mizan ti ni men kha Christmas a si nain hrekkhat lungawi hliamhliam in shopping lam vek ah kan feh i tuisun dah cu ziam zo hman kan um men theu khaw. Kan um men ding. Tini sun hrawng cu he chet ti ai family zuk tete ti, kannih tla kan post ko. I kan thlah cio kan ti cio nain tuisun hrawng in cun vansang in ning ti i, innsang khalah siseh khat le khat phun a zok rero ti i ziam man zo kan um men thei. Ka rel duhmi hi lungawinak ngaingai timi cu boruak par men i ṭhum aw kha si lo. Boruak a tikcu ti theihnak ti vek men par i ṭhum awmi a si lo. Lungawinak ngaingai timi cu mitu a thuthok khal le ka rel zomi nunnak timi sung i hrambun awmi a si. Nunnak na neih lo, ka neih lo a si ahcun lungawinak ngaingai timi kha cu ziangti hman kan nei thei lo. Lungawi luala cu a theih e, nomnak ihsin lungawinak phil tampi kan ngah thei. Asinain khai nomnak ti vek men hi cu an hmun lo ding. Nunnak timi lawng ka kumkhua hmun dingmi kha si hrangah nomnak ti vek men hi kan ngahmi, kan comi lungawinak kha cu kan nom sung hrawng a daih ke, kan von nom nawn lo cia cu a cem men ding. Curuangah nomnak hi kiangkap boruak, Christmas sa ei ding hrawnghrang hi, laksawng don le ngah ding hrawnghrang maw, a phunphun kan ka vek par men hi kan ṭhummi lungawinak kha cu kan nom nawn lo tikah a cem ding kha si men. Curuangah lungawinak ngaingai timi hi nan neih, kan neih theinak ding hrangah cun a hrampi bik cu ziang a si ti seh, nun kan neih ta ṭul a si. Nun timi sung i hram kan bun hmaisat a ṭul a si timi kha himi sungah kan van zoh ding. A pakhatnak ah, sorry, a pakhatnak ka van ti i, himi lungawinak sung i ka van relmi kha a si i, lungawinak ngaingai nan neih, kan neih theinak ding hrang i thil ṭul bikmi cu ziang a si ti a si le, Jesuh Khrih neih a si. Jesuh Khrih neih. Kuatkhat Johan bung 5 cang 12 mi tu ka siar zo bangin Jesuh Khrih neih cu nun neitu a si a ti bangin lungawinak ngaingai nan neih, kan neih theinak ding hrang i a ṭul bikmi, a thupi bikmi cu Jesuh Khrih neih. Jesuh Khrih neih timi umzia malte ka van siar ta hring hinah. Jesuh Khrih neih, Khrih nei timi rel, kan run rel a si le, Khrih nei timi rel duhsanmi cu Khrih a zumtu, Khrih a neitu cu Pathian ih hrinsalnak kha kan co i, ṭawngdang kan sal a si le, Thlarau Thianghlim a comi, Thlarau Thianghlim ih cencilhmi pawl lawngin hi lungawinak taktak kha kan nei thei. Cu Thlarau Thianghlim co, Thlarau Thianghlim nei, Khrih nei thuhmun an si ruangah Jesuh Khrih a neitu, Jesuh Khrih a zumtu cu khai Thlarau Thianghlim bangin Pathian nih a hringsal kha a si i, cuih Thlarau Thianghlim kan neih, nun timi kan neih lawnglawng ah hi lungawinak timi hi kan nei ngaingai thei a si timi kha tuisun caan ah ka van rel duhmi a si. Cutin nun nei dingin ziang kan tuah ding? Tuisun rori ah cuti i na fel ruang, na ṭhat ruangah a si lo, na sual, na borhhlawh cing khalin nung thei ding dinhmun i a lo retu, a lo duhdawttu, a lo tlentu, a lo runtu Jesuh Khrih cu ei rundamtu le ka Bawipa tiah thinlung tak i zumnak thawn kan cohlan, kan zum, kan pom i kan nun i uktu ding i kan lak luh a si ahcun cuih nun timi kha neitu kan si timi kha tuisun ah ka van rel duh. Zumnak thu ka rel ringring. Zumnak thu hi Pathian Thuthang ṭha phuang suak ding i ka thu serhsan bik le Pathian i kawhnak aw kha si bang malte ka run ther thotho ding. Hi tawk zum timi men ah Pathian Fapa a si e, cuti vekin Mary sung ihsin, Fala Thianghlim sung ihsin suak in keu in a ra, cutin khatin ti a thu pawl a semtirnak ihsin thupuan tiang hrawng theih i Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ti theih men kha Bible i zum a timi si lo. Ka rel hrih thawng tusun ah zumnak timi phun hnih a um. Pakhat a thi, pakhat a nung, a thimi ti vek Pathian nih a hai lo. Cule na zum ngaingai maw, zum ngaingai lo, a nungmi zumnak na nei maw, a nei lo maw timi Pathian nih in thleidang har lo lawlaw. Kanmah le kanmah hmun kan zum ngaingai le zum ngaingai lo cu kan fiang aw si. Hi tawk i zum a timi hi theihnak men i khuasia le khuavang pawl i theih le rak feng tluk fang men i zumnak kha a si lo i nunnak taktak ah Jesuh Khrih neih. Jesuh Khrih neih ti cu kan sungah Jesuh Khrih kan neih a si ahcun amah i uk dan le amah i duh dan le amah i kaihhruai dan in amah bang i nun pehzom kha Bible sung i a relmi zum timi cu a si. Cutin Jesuh Khrih kha na nun uktu ah hmang tahratin amah bangin nung dingah, aw, misual mi ṭhalo ka si nain Jesuh Khrih duhdawt ti, a duhdawt zaangfahnak tlaihsan i amah zum hnget i cuti Pathian sunlawinak hrangah Jesuh Khrih bang i nung ding i nun pumhlum pek awk kha hi tawk Bible i zum a ti a relmi sung i telmi a si. Laimi mi tampi cu kan zumnak a thi si. Jesuh Khrih Pathian Fapa a si, a zum ti kan hnim i, kumkhua nunnak ka ta a si, kan duhdung kan nung, khavek zum kha zumnak thi a si. Mi tampi kan um aw kho Laimi ah, kan kiangkap siseh, kanmah le kanmah rori khal siseh, kan dap aw pei uh tusun ah a thar in. Ziangahtile, lungawinak ngaingai kan neih lonak san khal khavek zumnak thi neitu kan tam tuk cu te. Cu a si tikah nunnak rori kan neihnak ding hrangah cun Jesuh Khrih nunnak rori kan lak luh a ṭul, kan neih a ṭul. Jesuh Khrih zum ti men neih lo a theih. Ka zum, ka zum ti, Bawipa, Bawipa ti cing nain Jesuh Khrih neih lo a theih. Na nei, ka nei a si ahcun kan nun kha amah i uk ding a si. Kan nun ah hin Jesuh Khrih a um in, Jesuh Khrih i neihmi kan si ahcun a uknak sung i nung ding kha kan si. Jesuh Khrih Pathian in peknak san sungah hi tawk zawn hi malte ka von lut ta ding i, kan dungah ina, kan dung Christmas sun i pastor i sermon ah in ron khek sak deuh i kan sermon ding kha kan rak ruah i, tampi ron rel hmaisa ta sehla, kei tam lem lo in ron rel in a rel ciami ron ziang maw men sehla, ron ring deuh men sehla ti kha ka rak tum mi a si nain, tuisun ah himi Isaiah bung 9 cang 6nak i thuthok te hi, hi innsang hrekkhat tete ah zumnak thuthawm pehpar aw tla cun ka rel ṭheu zomi a si. Ka rel duh. Ziangahtile mi tampi in himi kan kan cu Isaiah bung 9 cang 6nak ah kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Cutawk i a peh zomi a nganmi hi thupi tuk. Amah cu in uktu a si ding timi hi mi tampi in kan kan tahrat i mangbangza remruat tukin kan van thok ṭheu. I zohman cumi khami ti a se zong i van thlir awk kha si loin, kei cu himi thu hi thupi tuk i ka lakmi le Pathian khal nih himi Bible bung cang te hleice zet i ka bulpak i in thluasuahmi a si hrangah amah cu in uktu a si ding a ti. Uktu, Jesuh Khrih hi na sual ka sualnak tlenfai dingah le cuih remnak la tuah men ding vial kha Pathian i in peknak san a si lo i kan nun uktu ding a si timi kha hi tawk zawn ah ka ron rel duhmi a si. Cuih amah i kan sungin nung, cuih Jesuh Khrih in uk lawnglawng ah, cuih a uknak vek i kan nung, a uknak sung i kan um lawnglawng ah hi lungawinak ngaingai timi hi kan nun ah a famkim ding a si. Ṭongdang kan sal a si le Pathian duhnak le Pathian thuthlun in kan nun lawnglawng ah lungawinak ngaingai timi hi kan ngah in kan co theimi a si. Jesuh Khrih in uk maw? Ngaite, mi tampi Christmas thla rong thleng, Bawi Jesuh ka lungsung rung um kan ti hla vek kan sak nain kan lungsung ngaingai um le kan nun hi in uk i in mawngtu ding ngaingai ahcun kan cohlang tuk cio lo cu. Kan ka cun Bawipa, Bawipa kan ti nain thlacam lawngah Bawipa kan ti. Biakinn feh ding hrawng lawngah Pathian hi kan mang i biakinn i khawmnak ding hrang lawngah Pathian hi kan hmang ṭheu. Cuti ding a si lo. Nitin kan nunnak ah ziangvek kan tuah, kan ṭuan, kan cangvaihnak kilkip ah siseh, amah ih duhdan vekin, Bawipa, ziang so na duh ti i a duhnak ngaicang le a duhnak vek nung ding i amah kha Bawi dinhmun i kan ret, kan kawh i kan nun camcin ding kha Cathiang sung i in duhsakmi a si. Theihnak men a si lo. Kan nunnak uktu ngaingai ah kan hmang maw? Bawipa, Bawipa kan ti a sim vek le a fial vek le a zirh vek in kan nung maw? Bawipa ti hmuah ti cing si in, kanmah ih duhduh men in kan nung i, a duhnak le ruat mumal lo, a thlacam hrawng i Bawipa hei ti, a khawm hrawng i Bawipa ra ti hrawng kan si a si ahcun kha kha cu kan nunnak kan sung taktak ah hin Khrih in in uk lo i, Khrih i uknak sungah kan nung lo a si ti kha tuisun caan khalah a thar i ka run rel duhmi a si. Jesuh Khrih hi in rundamtu ding, kan sualnak Pathian thaw a ra lomi remnak in tuahsaktu ding men ti vial lawngah, aw, remnak in tuahsak zo ti a duhduh nun men si loin, leitlun kan nunnak hrimhrim khalah amah kha in uktu si dingah Pathian nih kan hrangah kan hnen i a run thlahmi a si. Cucu tuisun tuih caan rori khalah cucu kan nun uktu ding rori ah hna men in, thin, hiti ka men in zumtu ka si, Bawipa ka si titu si loin, kan nun tak rori ah Jesuh Khrih kha in uk ding le cutin amah i uknak sung i kan nun lawnglawng ah hi lungawinak timi kha kan nun ah a um taktak ding a si. Lungawinak ngaingai kan nei sawh thei ding a si timi kha tuisun khalah a thar i ka run sawm awk duhmi a si. Pathian thu thlun lawnglawng, Pathian thu vek i nun lawng, nunnak lawnglawng sungah hin lungawinak taktak cu um. Nunnak timi hrambun lawng, lungawinak taktak timi cu nunnak timi sung i hrambun a mi a si. Salm number 1 sung ta kan siar ringring ṭheu. Miṭhalo pawl ruahnak pekmi a sang lo, misual lamzin thlun lotu le Pathian a hmuhsuamtu pawl lakah a tel lotu cu mi lungawi an si, mi thluasuak an si. Bawipa i dan thlun cu a lungawinak a si, a ti. Khai sung khal i lungawinak a timi pawl kha miṭhalo pawl i ruahnak pekmi sang loin, mitu ka rel zomi, thihnak thawn a pehpar awmi, ṭhatlonak, sualnak ti vek pawl tuahmi hrial tahrat i Pathian thuthlun i nun kha si a lungawinak ti kha khai sung khalah a ngan. Lungawinak ngaingai timi cu Pathian thuthlunnak sungah, Pathian duhdan vek nunnak sungah um a si. Isaiah 30:18 tangtabik tarte ka duh zet. Lungawinak taktak cu Bawipa rinsannak ihsin a ra a si a ti. Pathian min sunglawi sin hram seh. Lungawinak taktak cu Bawipa rinsannak ihsin a ra a ti. Nang le kei Bawipa kan rinsan ngam maw mi tampi? Kan rinsan ngam lo. Ziang ruangah? Ya, a thu man thlun lo pi kan rinsan ngam ding. A duhmi man tuah hnai lo in ziang ting kan rinsan ngam ding. Kan ka cun Bawipa i ti aw, ti aw kan ti nain kan thinlung taktak Pathian kan rinsan ngam lo. Ziang ruangah ti si le, a thu sungah kan nung lo cu te. Pathian hi kan rinsan ngam taktaknak ding hrangah cun Johan bung 15 cang 7-nak sungah, ka thu sungah nan um i ka thu nan sungah um a si cun nan dilmi pohpoh nan ngah ding tiah in ti. Thu sung i nan um, a thu sung i nun timi cu ziang vek dinhmun ziang tik cang khalah a duhnak tuah a thuthlun i nun kha Ca Thianghlim sung i in ruahmi le a sim duhmi a si. Cutin Pathian duhnak ta rori, Pathian thu ta rori kan buaipi, kan nunnak kan thinlung sung khalah thil dangdang ruat loin, thlir loin, cuan loin, thupit loin, Pathian thu ta rori la lut in dong song in kan buaipi a si ahcun cu, cu a si. Kan nan duhmi hmuah nan dil ahcun nan ngah ding a ti. Kan duhmi kan dil i kan ngah ahcun ziangah maw kan lungawi lo ding? Awi e, a awi tuk ding. Kan duhmi kan dil i kan ngah a si ahcun ziangah ti thleng hrih ding, kan hna a ngam ding. Cutikah khai hnangamnak timi khan lungawinak kha a pehpar aw thluh. Kan hna a ngam ding, ziang vek tong khal sehla, ai Bawipa ka dil ding i, Bawipa nih i tuahsak ding si tiin Pathian duhdan vek i nung suak thei vivo ding khan in kha khan in bawm ding a si. Cutikah kan lung kha a awi ding, kan hna a ngam ding. Mitu ah lungawinak taktak cu Bawipa rinsannak ihsi a ra a ti bangin Bawipa rinsan ngam ngaingai dingah a thupi bikmi cu a thuthlun a si. A thu sung i nun a si. A thu sung i kan nung i, a duh vekin kan nung i, a thupekmi pawl kan tuah a si ahcun kan rinsan ngam ding si. Innsang khalah ngaingaite nu le pa kan duhduhmi von dil von ngen dingah ngaingaite an duh vek te le an thuthlun te i an lungtong te i kan um a si le cu olsam tete in kan dil kan ngen ngam si. Asinain ti hlah uh, tuah hlah uh timi in timi a thup le thling kan sual kan ral a si ahcun kan duh ṭengṭeng khal le nu le pa, kan nu le pa rori hman hi va dil va ngen ding kan ning a zak, kan ṭih, kan phuhrung aw. Cuvekin Pathian khal a si. A thu kan thlun i a thu sung i kan nun lawnglawng ah amah hi kan rinsan ngam ding a si. Cuih rinsannak sungah Pathian cu amah rinsan a duh i kan rinsan ngam a si le rinsan a tlak zia kha in hmuh ding i Pathian a ṭha tuk, kan rinsan ngam lo na cing hman in rinsan a tlak zia hi hmu rero. Hi Pathian ṭhat tuk hi a thuthlun maw kan daithlan phah thlunak ah a cang. Cuti ding a si lo. Pathian hi kan rinsan ngam a si ahcun rinsan a tlak zia hi in hmuh ding i cuih rinsan a tlak zia kan hmuh tikah kan hna ngam ding i Ziangvek thil thleng hmansehla, buainak harsatnak maw, rilrawn tialnak thleng hmansehla, Bawipa in i run ding a si, kan rinsan ngam ding i, cuih rinsan ngamnak sungah cun cuih hnangamnak timi le lungawinak timi cu ziangvek dinhmun khalah kan lungawi in kan hna a ngam ringring thei ding a si timi kha tuisun caan ah ka von sawm aw duhmi a si. Lungawinak ngaingai kha theihnak men in, boruak men in, nomnak men in lungawinak ngaingai mi a thlen thei lo. Lungawinak taktak cu nun i hrambun awmi a si. Nun na neih ka neih ta tengteng a ṭul a si. Curuangah Jesuh Khrih kha kan nunnak rori ah nei ding tuisun caan ah a thar in cohlang uh sih. Hi lungawinak kha kan lung, Johan bung 15 cang 11, 12 lam khalah siseh, ka lungawinak nan sungah a um. Nan lungawinak ka lungawi famkim a si theinak ding hrangah hi thu hi cing uh. Ka thukham cu hi a si, ka lo duhdawt hai bangin pakhat le pakhat duhdawt uh, a ti. Lungawinak famkim dingah ziang a ṭul, a thupek, a duhmi, a fialmi tuah taktak kha a ṭul a si. Kan tuah a si ahcun, a thu ta rori kan buaipi i, a thu sung rori kan nung a si ahcun, thil dang kan ṭul, kan sam, kan mamawhmi cu amah nih in pe in san ding i, cuih sungah rinsan ngamnak, hnangamnak, lungawinak ngaingai timi kha kan nun ah a ra thleng in kan co ding a si. Lungawinak taktak nei thei, co thei ding ahcun Pathian thu sung i nun, nun neih timi lawnglawng in lungawinak taktak kha na nei in, ka nei in ka co thei a si timi kha tuisun caan i ka lo sawm duh haimi a si. Ngaingai tein Jesuh Khrih a suak, cuti ve, khati ve in ti Christmas boruak khalah ngaingai thu kan thei tuk. Pathian thu kan thei tuk. Pathian ziangkim a ti thei kan thei tuk. Asinain zumtu mi tampi kan lungawi lonak san le kan ningti thaphan ṭeṭenak san cu Pathian kan rinsan ngam lo cu te. A thu kan thlun cetco, a thu sung i kan nun lawnglawng ah Pathian hi kan rinsan ngam ding. Cucu amah i in fialmi le in tuahtermi khal a si ruangah a thu kan thlun, a duh vek te kan nun a si, kan dil le kan ngen hman ṭul loin kan ṭul sammi hmuah cu pek ding le san ding a ready ringring. Kan duhmi kan dil kan ngen tik caan ah cu ziangah hnangam lo le lungawi lo kan um ding. Amah rinsan thei dingah nunnak i lungawinak tlamtling i na ngah ka ngah theinak ding hrangah hi Jesuh Khrih leitlun ah rami sual rundam timi thu kan theih i, cuih thu kan theihnak le hi thuthang ṭha hmang hin lungawinak tlamtling kan neih i kan nun kumkhua theinak ding hrang i a thupi bikmi cu Pathian thu sung i nun, nunnak tak rori ah Jesuh Khrih kha theihnak men si loin, ka men i zumtu te si loin, amah i uknak sung i nun, kan nun uktu bawi rori i lakluh cohlan. Cuti vekin amah i uknak sungah, duhdawtnak sungah, tleunak sungah na um ka um a si ahcun, hi lungawinak timi kha a takin kan nun ah a tlamtling ding a si timi kha tuisun caan i ka lo hlawm duhmi le thazaang ka pek duhmi a si. Kum ziangmaw ti zat zumtu kan sinak, Khristian kan sinak, Pathian biatu kan sinak cu a rei zet nain zumtu kan nun ah lungawinak ngaingai nun nei hi kan mal tuk ko. Kan zuam pei uh. Tui kum Christmas cin, tuisun cin hin hi lungawinak ngaingai hi nei taktak dingin kan nunnak ah Jesuh Khrih in uk hram seh. Kan nunnak ah Jesuh Khrih bawi taktak si hram seh. Pathian thuthlun in, Pathian duhnak tuah in kan nun kan ziang zongza hi amah Jesuh Khrih bangin Pathian sunlawinak ding hrangah kan hmang a si ahcun hi lungawinak kha tlamtling zetin kan ngah ding a si. Ka thu ka run khaikhawm ding i, tuisun ah mitu khal i ka rel zo bangin ziangvek dinhmun, misual, miṭhalo, bawlhhlawh zet, mitu te rori tiang khalah sualnak nei na si hmanah ṭih hram hlah, ṭih hrimhrim hlah. Na hrangah thuthang ṭha a um, cucu Jesuh Khrih nih a lo rundam zo, a lo tlen zo. Cuih na sualnak, na ṭhatlonak ruangin na tontuar dingmi thihnak ihsin a lo run zo a si. Na duh a si ahcun na nung thei, nung kumkhua thei na si, na duh a si ahcun timi kha hei tawk zawn ah tuisun thunetnak khalah ka run sal duh thotho mi a si. Atu hi tuisun rori hi pan caan a si. Tikcu remcang ṭha bik khal a si. Minung kan nunnak tuihnu ah, thaisun ah, tuizan lamah ziang kan cang ding ti kan thei lo. Tuisun cu zarhpi sun ta a si, himi tete ka van timi hi a van tuah ta lo lo, thaizing in ti vek khal a si lo. Kan nunnak kha kan kut sung i ummi a si lo ruangah tu rori ah hin Jesuh Khrih kan nunnak i uktu le Pathian Fapa a sinak zum hnget kho in amah kan pan i kan cohlang a si ahcun cuih kumkhua nunnak timi cu kan co taktak ding, kan nei taktak ding a si. Kan ṭihmi, kan thlaphanmi, kan tontuar dingmi, kan hreh zetmi thihnak sung ihsin kan luat ding a si. Cutin Khrih a ratnak san i lungawi hnangamnak, daihnak taktak kha kan nun i a tak i tlamtling suah dingah Jesuh Khrih kan nunnak i uktu rori ah atu ihsin kan hmang pei uh. Kan tuah ṭuan cangvaihnak ziangtinkim ah amah i duhdan le amah i thuthlun i nun kha kan zuam pei uh. Jesuh Khrih cu mikip hrang i lungawinak a si tiah mitu ah thuhmai hruai kha ka ti bangin, hi mikip hrang timi ah, mi hmuahhmuah hrang i lungawinak ngaingai timi ah na tel ve, ka tel ve so kho. Na co theimi le ka co theimi a si. Hi lungawinak ngaingai timi hi na hrang khalah, ka hrang khalah a si. A cumi cu a taktak rori i co i kan nun ah famkim dingah lungawinak ngaingai neitu kan si theinak ding hrangah kan nunnak ah Jesuh Khrih la lut in a uknak sungah nung uh sih, tleunak sungah nung uh sih, duhdawtnak sungah nung uh sih. Cutin amah rinsan i kan nun i, a thuthlun i kan nun i, amah ta rori kan buaipi a si ahcun, cutin lungawi hnangamnak tlamtling kha kan nun ah a nung ding i, Pathian i duh vekin, Pathian i in fial vekin, lungawi aipuang zet in a hrangah thil ropi zetzet tuah suak in Pathian sunlawinak ding hrangah Khrih bangin kan ṭhangso vivo thei ding a si timi kha tuisun caan i Pathian thu thawn thazaang pe aw rel awk ka duh, ka rak timlammi a si. Cutin kan zaten nun lungawinak ngaingai neitu, cotu kan si theinak ding hrangah atu ihsin Pathian thu vek, Pathian duhdan vek le Khrih i thupek vekin amah i uknak sungah nung cerh co i Pathian sunlawinak ding hrang i Jesuh Khrih bang i nikhat hnu nikhat a ṭhanglian a pitlingtu nun lungawinak, hnangamnak, daihnak thawn hi leitlun kan nun sungah a nung tlang ngahtu kan sinak ding hrangah Pathian nih a thu kan sim kan relmi kan zate hrangah thlaw in suahsak hram seh. Amen. Ka lungawi.